dufise ubutegetsi umaze imyaka 20 yaranzwe n'ubusuma. Ndagomba ndabibutse ibyo mutacibuka ngira ngo muribuka za Farukone Senkanti yabaye bagiye. Hari akantu rero gashasha numvise umukuru w'igihugu wenyene yatubwiye ko hari abasuma bize miliyaridi 54 zari kubaka baraje ya Mpari duha amatara. Ciye ubwenge mu guteka umutwe wo igihugu ndababwire zaca bwenge zanka gukora ibikorwa vy'iterambere mugabo ubwenge bwo kunyonora kurondera ingene biba nibikoko. Nyene icubahiro ni yafata ingingo zo kubahasha abasigaye bazoca bahindura umwambaro bitwe abakozi b'Imana. Nuko bimeze naho tubandanya guhanura dusigiririza amavuta tubembereza unaona ntibikunda. Naramaye nk'userukira igihugu kubona miliyaridi 54 zisohoka ukarondera iyo zagiye ukazibura nakamaramaza. Bona dushobora kwibwa amezi 2 y'igitoro ku mwaka, amezi 2 y'igitoro kandi abo nyene bayivye bakayo bambere bakoma induru mu gitoro kirabuze. Muganda bakunda ko abarundi muri nsabwe kwiba murabambere kabisa. Emwe sinzo birya ko sirabwiye ko mwiba amezi 2 y'igitoro. Ico kwiyunguruza ngaha mu Gasenyi ntacombona. None ko tuzinduka tugatonda dutonze nta bisi tubona, bisi tuzibona ziduga mu Gisande tugaheza natwe ngaha mu Gasenyi tukabura ayo ducira nayo tumi. Nk'ubu jewe nasitsa sizeri yakwiye ndi ngaha kugera n'iyi saha urabona sindapfa ngaha. Bwa kare natonze hariya mu Gisande mbona umurongo ni muremure ndavayo ntonderaho kugira nsubire ruguru ntange ajya amajana 5 hanyuma nongere ntange amajana 8 yo gusika muri ville ndabura ntondera aho hepfo nahene urabona ko nongeye kugaruka ngaha kugerisha urabona sindatsa mu biko yongera tubwira yuko bivye miliyaridi 9 zari kubaka baraje kuvomera umuceri muri Kajeke. Abantu baragiye tugira twigirire baraje Kajeke kugira twimbura umuceri mwinshi mu kiyaya, baca baragenda barayiba ayo mahera, bariba umuceri ntiwarimwa kubera amazi abuze, bose bariko bidoga ngo umuceri urazimvye. None mugomba none mukure hehe? Nimubwire bajya batwaje amahera uti garukana amahera ngaha twubake baraje. Kandi murabazi nk'ubu muga mukinumira mugaca mugagenda kwidoga umuceri urazimvye. None yo kaje ikibaho uno munsi ntitwadushora umuceri hanze. Abasuma tubandanije tubasiga amavuta, abanebwe bakabandanya basigwa amavuta, iyo discipline izoba ryari? Hategerezwa kuba ingingo. Mayondora cyaraba hasi. Mayondora mwayashitse he? Koma n'ibinogo ntabona amahera. Sigurira bijya binogo biri kabarore burya butare bwavuye. Amustere bwagiye. Amusteri uri ngahe ganakuzi nakubona. Imana twashize imbere iranka ikibi igakunda iciza. Twayishize imbere none ubwo ibyo turiko turakora mu madepartema turimwo, mu bushikiranganje turongoye, mu bisata turimwo, mu bisata turongoye, ubwo Imana niyije imbere. Imiliyari tuziteranije ni 63 uzipfanze ngaha inoti zokuzura bituboneke.
yatwemereye yuko mu ndwi imwe azoba yatweretse abasuma. Le président s'est dit indigné par des actes de détournement qui ont ruiné tout le projet. Ne voyez-vous pas que ces maisons sont détruites alors que la construction n'est pas achevée? En plus, 60% ont été payés. Regardez-moi, ces gens soi-disant qui travaillent pour le peuple. C'est honteux. J'ai aussi honte en tant que président de la République. 54 milliards disparaissent de la sorte. Tout d'abord, on ne laissera pas cet argent. Ils doivent payer. Puis, le projet doit être fait en entièreté et notre argent doit rembourser. Maintenant, je prends décision et le ministre est ici. Je vous prie de me faire une liste de toutes personnes qui étaient incluses. Compte-moi tout ce qui a été abîmé pour qu'une fois ce projet reprenne vie. Abo basuma mwarabonye none iyo leta yibwa imiliyaridi 33 nishobore kubafata tuyireke tuyikureho. Pour continuer l'exécution, comme Manirakiza, ministre de l'énergie et des mines, à l'époque avait rassuré que tout va bien et qu'il allait plaider pour que le projet puisse être clôturé dans les délais. Les travaux avancent correctement. Sont vraiment appréciables si nous essayons de voir, de suivre comment les travaux se font. Nous apprécions fermement comment les travaux avancent jusqu'aujourd'hui. tuyireke tuyikureho nta kindi gisigaye. Hari ibindi bonyene bivugiye nta kantu murumva ngo carabavunye. Ndagomba ndabashimire kuba mwaragize icyumviro cyo gushinga urunani rwo kubaka Burundi bwa bose. Ni umugambi uhambaye cyane, ni umugambi ukomeye cyane, uko abarundi twese tutari hamwe tutari kumwe ndakazoshoboka. Nta gihugu cy'abahutu kibaho, nta gihugu cy'abatutsi kibaho, nta gihugu cy'abatwa kibaho, twese turabarundi. Umugambi rero n'umugambi mwiza wo gushyigikirwa na bose. Umugambi watangujwe n'umuganwa Rutugo rwa Gasore yunganirwa na Mekero Ndadaye wo kubaka Burundi iteka Uburundi bwa bose. Umugambi wadushikanye kubera abarundi bose bari kumwe kukwikukira, wadushikanye gusezerera indwara y'umugambi umwe. Nico gituma uhamagariye abarundi bose aho bari hose uko baye ukose gutora urunani Burundi bwa bose kugira ngo twogorore twese. Haravugwa iterabwoba n'ubusuma bw'amatora muri iki gihugu. Muramaze kubyumva? Ndabaze none hari uwo kuba kugira umugambi w'iterabwoba n'ubusuma mu gihugu agitwa ko ariko arakorera abanyagihugu, hamwe hoho bamaze imyaka nka 2 ku butegetsi agashindira umugambi wo gutera ubwoba abanyagihugu ubusuma yoba yikuye wenyene ubasubiye ko tumuherekeza kugira ntagire ibyo ahitana. Mu gusozera nyakubahwa perezida, muri 1993 Ndadaye amaze kugandagurwa kuri iki kibuga nyene turiko ubu nafashe ijambo nari umunyamabanga mukuru w'umugambwe wa Nyaprodebu. Ubu nafashe ijambo ndavuga nti barundi kazi mutabaye ingwe muzoba ubuyabo. N'ubu rero mudahagurutse ngo mutore urunani Burundi bwa bose, twubake igihugu twese tubana mwakanya gukira, ntimuzobandanye murira, ntimuzobandanye muganya, kuko amakosa azoba ari iwanyu.
Imana yaduciriye inzira iduha urunani Burundi bwa bose no kuyishigikira iyo nzira gushika twugoroye ibyo kurira kuganya mu bigabanye kugira urunani akagumye ushaka umuce shaka umubira murabizi akagumye hariho abantu batinye urunani bamaze iminsi baturagiza bagapfunga bamwe bakajema ibipanga abandi bakabakubita amahiri ariko icanyoheye nabo bose bamaze iminsi batotezwa bari ngaha izo vyerekana ko urunani ridutinya kandi nagomba ndabaremeshe ivyo bintu vyo kudukubagura bisigaje indwi zibiri gusa ko tugira tubirukane ntibazosubire rero muhumure mwebwe mugende polepole kuna bakia wiki mbili tu tutamaliza hawatafanya tena kutukoroga basi hanyuma ikindi nagomba nibutse gatoya imbere yuko mukuru nani aza gushikiriza imigabo n'imigambi dufise ubutegetsi umaze imyaka 20 yaranzwe n'ubusuma nagomba ndabibutse ivyo mutacibuka ngira ngo muribuka za Farukone Senkanti yabaye bagiye hari akantu rero gashasha numvise umukuru w'igihugu wenyene yatubwiye ko hari abasuma bize imiliyaridi 54 zari kubaka baraje ya Mpari duha amatara yongera tubwira yuko bize imiliyaridi 9 zari kubaka baraje kuvomera umuceri muri Kajeke imiliyaridi ziteranije ni 63 uzipfanze ngaha inoti zokuzura bituboneke yatwemereye yuko mu ndwi imwe azoba yatweretse abasuma abo basuma mwarababona sa abo basuma mwarababonye none iyo leta yibwa imiliyaridi 63 nishobore kubafata tuyireke ca tuyikureho nta kindi gisigaye hari ibindi bonyene bivugiye nta kantu murumva ngo carabavunye mu bisanzwe nta bitegereje ngaha mbona abagabo n'abajene n'abapfasoni bose barezwe umuntu yarezwe rero abonye umuntu arushe agirane ubonye umuntu arushe agirane abo bantu rero bagira bavunike muze tubagire tubajane muri za bukuru sivyo bagenda muri pension murabona ko haje abajene ngaha bashushe bagomba tutabadirisha bitu mwe mwabene igihugu muri ngaha canke n'abandi bashobora kutwumva mu bundi buryo je nagira ndabatume mubishire ku mutima kandi umwe wese ahari azogerageze kubishikiriza ubutumwa bwa mbere iyo hageze amatora mumenye yuko ari igihe mwebwe abenegihugu muba mugarutse ku ijambo ryanyu muramuroza akaryo ko gufata ingingo mubwire rero abantu bose muzovugana muti ka kanya twari turindiriye ngaka kabonetse ejo sinzokumve ubugenda avuga ngo iyo menya sinzovyumva icya kabiri
iyo rero hageze gutora haba hari ukuza kuraba ingene abahora batwara bafise barose ukwizerwa n'abenegihugu. Niwo mwanya muba mufise niko karyo hari kugenda ugashira ijwi ryawe mu gasanduku. Ni igihe gikomeye cyane muri politiki. Ubugira uti kurya perezida Amerika uvuga uti niba yakoze neza ndamwongera, niba yakoze nabi naho ndamubwira nditenyenya ubisabandi. Ko mutakoma amashi yambaye karigana. Murabyumva? Icya gatatu, amatora iyageze ni igihe cy'uko abarundi berekana ko bari ku murongo umwe mu bintu bikomeye mu gihugu, mu bintu byo gukomeza amahoro n'umutekano, mu bintu byo kurondera iterambere y'abenegihugu y'igihugu, mu bintu byo kurondera inyishu ku bibazo uba ufise iminsi yose. Niba ufise umunsi ikibazo cy'igitoro, ni igihe cyo kuronga inzira y'inyishu. Niwaba ufise ikibazo cy'isukari, ni igihe cyo kuronka inzira y'igiciro nyinshi. Reka ibiri sito bidondagura, murabizi ubwo wese arafise ibibazo abona. Nakanya rero muronse n'abandi bo babwira. Icya kane, iyo hageze amatora abarundi barindira yuko abahiganwa bahiganwa bubahana. Iyo hageze amatora eka mbere no mu ntwaro nta mwana n'ikinono, mwese murangana, mwese mufite uburenganzira bumwe, mwese mufite umuzigo umwe wo guhagararira igihugu cyacu cy'u Burundi. Ntihagire rero abaza usanga barakubagurwa cyane agakurikiranwa ngo ni uko bari umuganga uyu ucanga uyundi. Ibyo ntibigirwa. Aha nagira mu ikintu gikomeye cyane. Mu Kirundi baca umugani bati akica urugo karuva imbere. Igihugu nicicwa n'abenegihugu bwe bato bato, cicwa n'abagwanira ubutegetsi canke abagwanira inyungu babona bazokura muri ubwo butegetsi. Nagira rero sabe n'abasabira mu banyagihugu ku nzego z'igihugu baze barafata ingingo ziboneka. Umuntu wese aca kubiri n'iyo nzira, umuntu wese uwo ari we wese acaka gukubagura uwundi mwene Burundi, kandi twese abamugabo umwe Uburundi. Ntidusubire kumva ngo naka yatotejwe ngo ni uko ari umuganga uyu cyangwa uriya. twoba turiko turahemukira uwo twese twemera muri kino gihugu ko yagwaniye demokarasi mu Burundi, nyakwigendera Melchior Ndadaye.
icyanyuma keza kwicara bari bamwe muza kuramukanya ngo n'amafata ijambo si jewe ndiko ndavuga umutima mwe ndeka bimbwira ibyo kutababwira ntabwo gateguye rero bene gihugu mwe muri ngaho uko mungana n'abandi bazotwumva mumenye yuko uyu munsi w'itariki zitanu z'ukwezi kwa gatandatu n'umunsi ukomeye mu gihugu ukomeye papa kundi basogokuru bagira umunsi w'18 ukwezi kw'icenda mu 61 ababirigi bagira ati turasoso kwitorera turamuzi bagira ngo bazotuza PDC mugabo abene gihugu bifatira iyindi nzira babona ko shikana ku ntayo yo kwikukira murigire ko mwabigira ku itariki imwe y'ukwezi kwa gatandatu abangana nanje murabizi rero ngaha abatoye ku itariki imwe y'ukwezi kwa gatandatu mu 1993 ni bande shira amaboko hejuru turahabe uriho yego mugende mwigisha n'abandi n'akanya rero murose hanyuma ibizova mu matora bizobweyo bikurikiza umugenzo wo gusoma ibintu uko abarundi mwabivuze